ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ 513 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯀꯪꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯠ ꯂꯝꯁꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯂꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯅꯛꯄ ꯎꯄꯥꯜ-ꯋꯥꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯅꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯤꯁꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯔꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯝꯒꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯀꯣꯛꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯩꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯦꯅ ꯂꯦꯛꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯁꯥꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯎꯕꯨ ꯇꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯏꯈꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯛꯄꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯎꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯆꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦꯗꯀꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯠꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯏ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯂꯣꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯀꯨꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ
matam asida khanghodna makhoina leiriba mafam asidagi ingan ngan ure mikok mirel pungmayol sidabana kha mairam chapchan chaurba mayau langpok ama thokibagi mangalama mafam asi phawba pungan ngan uraklibado mikok mirel pungmayol sidaba mai kay adom na mamai leirigi yengi kari matauno mai asibu amuk shapu kanna pokhay pugum na sutauri hayan mayau langpok thoklibasi maingal amum kanna ngalay nakalamarom na kamdauriba numidangi matam mamsin kraba numit na mayum na sang kraba matam masina shauraba lay paiba koyom lay miram le na sige mafam khode makta khongda aduna chatuna leiraba ibudo thangjing singmang aduda mahak makhong makhut ado thantok na masagi mapangal arayba makai puthok lagi haidani le aduga maki matik nyai leirabam pangin kallaba leyedo wang thangalaga ibudo thangjinggi singasibu magna thugaigedabagi honoriba ingshaba haireden kariya phabalam chatti taurugani masildaso asumna hai ya aingodagi so hena wang chau singama leiramli aina asuk koina pa mafungodi magsalak pase masige singasina aingodagi hena wang chau bani thengnaragi masing singadudi aina hena wang chau piktuk nakni singasi mayai tigang tai ai nang aduri ngasiri thuai batare nya ma makuta pai saura balai yaduna ibudo thangjing singasida ngasai gi thomli bani adu ibudo thangjing singasida matu na ma fau sokte singasida hauriba upal maka ma fau kiendaban mahang amum lai yasin ibudo thangjing singasi thugai rega hayuna thomlakpada angana mga matik nyai leiraba brazagumna kanna mga fudorakuna masase kongpam marina mga rakhanman adu anjel jang silaga masama thanta asaw fudokla singdum liangna leiriba sida singdum masina mangondagi hena wang sawi haidun thugaina ba honnari aibo hanjan gasu intorakana tauri masina takpadi singjau nangsu na thwai panba amani haibani nang aingondagi hele haibani aina su nangondagi heli maki makuta pairiba chaurba leido wang thangalaga makhyatsiglaga mamit kado lauthokna singa sididi thaba yadrabani singkhong pa dam laun thadarak singkhong pa thadarak sida singkhong ado hek ipul sana leimai kado mathak makhadam o matam masida ibado thangjing mak ngasaidigi yakaida singdola sida pakna mak mamit siena uisanna harang khorang bakokna potha jingi matam simaktada asumna taurakpasida ibudo thangjing mangonda khoi mahumda saina thinmagum thokla ibudo thangjing mahakado mamit ado tapna pangthorak thangjing singdola da phamna maki khubam maduda arang khorang kokna potha jeringa ngai ni leing sir mangonda aila pan pirak libasi kanano haidna mit yang sangkhai ba horak singdola da lepna kutta sanagi chasu pai ki khurum se tong phajera sanagi masuna leiteng phijol kaya sin yebado thangjing ma ado midyang samkhai rakpado ori uchacha tolaba minu khang hai hingsai tammanang gumanasu nabungo aigi singasida 한잔 땜카이 두가이게 하이든 혼아락라바 아이기 싱망 콩다 포머시다 이프 사나부 라이마이 타로마로 온바디 康로이라도 난 마부 마하기 꼬마이네 칸나 아이나 이행두는 사이기 라이바니 강신하다바 우산하다바 사두나 하우시기는 나틱폭나 락나라게다나 사우르바 라이 가슈빠 이자바 사리 하이는 이보도 당지 막도 사우 감미마 형나 마기 마쿠타 팔로이나리바 이에키 세슈도 라이마야 동동동 하이는 소리 아깐 마우 마코 세슈도나 라이마야 수락복이 마코 이에리 자우 상급 행사바 레드 왕을 탄라가 아몬가쇼 징콩가 시드 푸다라게 하이는 따오랭이 하우바 아바 하이바 남드라바 3일나 막 푸도라고도 막 마코타 파이람 리베 레이도 라크나 마코타게 파이토크리 마나콩아도 마코 아니도는 멘셀라가 하운 우라우 타라움 마콩 쿠루도 레이바크 남라가 이보도 당징 싱망 시다 마콩 누룩나 마나콩아도 멘신나 아 하이드나 마학슐라 돌라바디기 돌라바 팟다바디기 팟다바 나학 금바마나 나붕어 잉원다
가림까 타이네부 시타오이데부 utpadi 캉라바라도 아이기 사이 슈어시기 콩타만 일파오바 강지자바 ngamdaba nangna ngasi asaw kami may hawrakan miramle na siya kahit ang ay papili ba siya ba koyo mingsa ba si masasi sama ni pautok na kakna saroy ngaroy kaya ada saksak tangan ka hayda yudaw tanging maki masagi asaw do laksin dyan na ba hayna hotnay asaw paray na ba saw krabadi mana paibi yada ba koyom ni budaw tangsi hayja nonjarabadi mangondagi henasu thawjal haiba leitaba matam masida koyum hingsaba mahak adom khangli sing masida mahak mayon onchanbadi laidana phuk hawgali masigi singna sidi hay maning hallaga mahak masadi makhutagi paithokriba chauraba leidu buthire leidu ta pairega tinga sida yamna kiba mideng di yeng chat Malim na may dang talo. Ibudog tangjing singa sina lady ba mapamsi. Malim taipang pala si amay ba tolengi yay kuremagi singjang putada. May kay mari sunggay ni pal pungong kung kipa na maram oirega. Masagi lay famdagi tonga na layibay. Masisulay ning tao mahaki kumay ni kan. May kay nga po koyom lay makoy na. May kay mari do maksiit na ngak lagalay. Mamit samkay na, mamit kuptani yung lamba. Mikok mira pumayaw sida ba do. Mga lado, ukida ba do da. Mahak ni sasor sang hontay. Mahak yung wakal dadi. Miram le na siw. Tumtak na manglak lagadra. Hingsa yay tamba singa sige. Kujin taurang digi hayo na pakaluraban. Amarom na amay ba tolenso. Makoy na layri ba mafumadu dagi sutari. Mahak na di kangli. Hingsa yay tamba singa. Ibadaw tangjingda usit hoida ba taurabagi kudak ta saibijay tang pangkrabani haibado. Ayna kalori ba siga. Mafang masida. Saw sangla ba hingsa ba man. Ibadaw tangjingda. Langjari ba siga di kena kreda. Ibadaw mahak na taray na bo hatpiram lagadi. Kaya nung ay siya kada ba ado bo. Ibadaw mahak na karigi hati kitriban lay pai ba koyo masi mai kaya dom de yeng na mai ba tole lay mi thalag yeng ma gi loy ne khangjari ibadaw tangjing mahak na lay pai ba sidang hati ra badi ai gi su polo ma chaw ba ma di thangdarang ba da madu pum namak oira ga su tayong miwoi bai khoina tum na tak na manghan ga da ba koyom hingsa ba nga ke hatra ba singa sidi koyom lai makhut mangna manghan ba ya ba na ti Madumagna ay nalana kalibasi kanpam tokdeda. Hayda masana su amuksu wakallado taydok mi kalya maibeton. Namidangi ahingi matam o silakli ahingi matam o silak pasila. Lucy adudi mahaktam basabag isang dre mapuro ibada haining liba wadu faw hayba ngamna laybaduda. Tasyeng Lucy asi Nakalamarom dadi haining bawa dong hai bangamba adumo misekaman adumo karigo makan dadi mong hadaba miwo yamasu oibe tole na somda ngasai di hojik phawa ahi ngasim magi tumpham adu pham mai kayedo makharom da one yeng libado mahang nasu konjami oi singdi tumna khram mai su khangpok to loina sanna tumna khram asai de ni mahak na lairi basi mo ahing supasima Nipa, matam si ting lay tum na ba tawiro na? Lupi nang di tumdri bara? Ay sukari gumba mga sa'y di lay mitalag yung magpaniloy ba da ngay rin na? Pare, potara si. Ado Lucy, nangga, ay ga arubawa makanagadapadilay. Hayeng, hayragi. Nga si di ting lay pothana ba tawrasi? Nasano pi mayong midi mahati ne 당나바 강보 나웅나 시험전 찾은 것이다. 마시에 닮은 라가 또 미나루가니 하이는 샷크라바니 보타로 낭수 아도니 방아이고 난 하이닝 리바도 하이로 가이도 보기 가리기 하이엥 아이가 도리보노 와도 따드라바디 아이디 tumba 야로 이다우리 또렌 루시 아따이 가리 슈나때다 춤다오버니 아이기 마복 랑오라시
ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯅꯤꯄꯥ ꯋꯥꯀꯣꯏ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯂꯨꯁꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯛꯂꯁꯅꯨ. ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯀꯣ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯃ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧ ꯂꯥꯏ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ. ꯆꯦꯛꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ. ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ. ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤꯌꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ. ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯨꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤꯗꯅ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨꯒ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯉꯝ. ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏꯗꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ. ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯃ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯥꯃ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯍꯜꯂꯔꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯣꯡꯂꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯇꯃꯛ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ. ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯗꯤ ꯃꯥꯃ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ. ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ. ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯅ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯅꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯅꯤ.
karam nang yenge hairiban nang ina khong ngak bu jau jau lauduna thieng ba pai bi su khangoi da ba nare eduna leka da ba mangai ado oi tara badi khangani dana hai maya chau ma pangal thawro maya laung ka thok laingam gi makhut ye thang du ka laung si ado nung akan ba nung li ne sik ba sa mana maya do oina kum akan ba sa maru sai ba gi mong tum na ba hai da nakal oi ta hai da sai ya roi ni nang bo thado si hangoi hai ba ni ai bo thado ni nang bo hai da hai kai la kai jau da makhut ye thang du pai ga hai khangra yo nang na pun sia do mo gi si asu ai ye thang bu khut asiri tum ngam la roi tat pa ngam la roi suan ngam la roi ai nai kai jau do maya kum la basu kum sena da ba sa do laingam gi mamang ni ikai mak sictionary maya da kum na loy khang ngam la ta ba di batin oro tan maya la sa do khangbra do ai na haidra nungbi nungle ni haidra kai jau do nang na so aingon ngang bu da sa ka yai khoi gi di ya na pangal ni ya sila thoi bani hai ba khangan ning na ai su tawru ban adu nang gi na khut asidi nungbi nungle na te da ka law akan bayot ka cha mana ka asok yam na kan ba si bu kari no yeng ba di I thot kum thot pa mali kai re kai jaw nang siwan thok na bu nungai ri amuk tang masigi kuthin yeng gi hai bro yare ai madugi kuthin ga pamjade ai lairam len tin mangam khiroi ko aina makhoi ani yom marian ari ngai da pukau khulla shomdagi amang manong pu laisil kayan ahingi matak thawan misya kaya nong madula tia thakta pangna thoklam madu jara haina khanjin khir laingam gi makhwangi kuchia kon bidugi mangal lampa adugi makhoi ne lairi mpham madu pungang galam madu nong madula tia thak ado laingam na haipe inkhalu bada jara amubu kali mai khu gumna kha shomdagi shandok khriba do jaja kupsin khriba kairel ka jaw do no dula tia pak yen khara matam laingam masidi amang manong pu balai sil natti kairel ka jaw masi fatta ba khoyom ni makhoina ai khoi gi puren khullasi khudum channa ba khotnarak lamani yem mamangi matamdari ai khoi gi puren khullasi ibudo pakhang ma ki matik mi ai pum namuk phudok tun amang bunong phawba phatta ba timu lai mu gi matik mi ai sinam ngan mangam khidaban adu bu hogjik ti mangut libasi machine tak pari makhoi nai khoi gi puren khullasi da hensel pangam lagani hadina tak hawul kai jaw ai phukhaw kai gi jaw gi mathak thong kha khunjila somda la le makhoi lami singdi amaga wari sanatana nongna dana lairam laingam lapu chap lepi lami sa nakhoi ne kari su thau sadri bisi kari khunnak libar wathi wari mangari ba yemu nongo dola ta thak to oirak libasi ma ke mamanga thawan misa ka yang langam ba haini makhoi ne su khangni among bonong pu bala sil ka yan kup sing re ha mai maklak ni pan khudakta maibul achau bu he ne na champat narak laingam na maduni yaro nakhoi na thingba ngam ga da banati masi adu nakhoi leng na lai ga da bani thawai thara basu mafam asidagi han tok pa yadi ai khula ka mani de wakat luki haidan kairel ka jaw ga laingam ga do thu namak mani mai kai tam nung lai mani de pum namak hai mani ne su yen khalu matam uri nga sai makai mai gi mangal numidang gi ahingi matam go oibana amam laisil mong phai ne khumjin khriba do khanglu da ni khalu matam de khang laisil amu ba singa do nongo dola tia thak do mare jara hai ne chat pum taw ish inau laingam karam taw bani shidi yudo pakhang mahakna ngak thok pidrabara karam no shiri al singa de hawatna makla ka thak ni pa yawre mai teklam liba singa khulak pana khura ta da ma ma sing yum de leng na laibiyo ahinga sima no ngai ni potha biyo kari chunung sa thibi ga na khoi gi da mak ai lai ai na ahal sing de mari ka phai makhong du thang ki na chana laingam da manina inau laingam nayamba aina haibadoni khulla sibu khun ngak padi
ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯔꯦꯜꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯂꯥꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯕꯗꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯃꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯂꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯂꯥꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝꯅ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯜꯂꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯏꯐꯪ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯃꯨꯕꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯃꯔꯤ ꯁꯧ ꯁꯥ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕ ꯎꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯇꯅ ꯄꯨꯡꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯔ ꯁꯧ ꯁꯥꯡꯉꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯍꯌꯤꯡ ꯈꯣꯡꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡꯅꯥꯅ ꯊꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯪꯑꯣ ꯂꯪꯒꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯝꯕꯤ ꯃꯩꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯩ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯂꯥꯛ ꯅꯤꯛꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯆꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯅꯒ ꯄꯥꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯪꯂꯒ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯃꯥꯡꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯅꯕꯨ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯅ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯅ ꯃꯁꯣꯡ ꯐꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯥ ꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤꯅ ꯇꯨꯔꯥ ꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯈꯟ ꯁꯥꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯊꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯍꯣꯅ
loina nakal amagi su orabanina hingsabana tarai na makhoi bo hat pangam lagan haiba sidani makhoi na kulonga duribasi mingamana khunja singsu tabiyu ai amata ngairaba pambai puren khol gi maikai tam kulong ba haibasi puren khol da su hanagum na hanjanduna ngai bi marang kaina timu lai mu fatab dilaira da hingsa ai tam faw khongda ba ngamdana lairi haiba gi pawsi aina taram maramaduna ai khoi hause ma khong salasi ai khunja miyam pum namak aina lango langai lagudriba chawau se masamari pan ai ithakta loina mak poyom thayom pore haire tong khalakadaba mapasana ai gi itu iman kallab tugum makhokna masil itum tumna timinta amadage na thauraba tugum aset pasinga se sena paigedaba aduga aina mitna koppa porel khulgi maikaida kunjana khoi miyam puragi haidana mingam basina khudakta maniya oibagi mateng magi saw sanglaba sawaw se masamari panbido onthok kunjami oi singsu amadagi ama poyom thayom poraga mamita mapira sena mayum makul nauna amuk kundarak pase tharok agani khanna mathak tuda loina makakhan nakre tarang marang hi amugo nomodula tia tak pakna paikhalakle sawrama sawaw se masamari panbido singlai sing lairingi matamdadi ibado kawru singmangda makhoina changjapam lauduna laiba suyaram adubu haujikti ibado kawru mahakna magi singmang asida kanasu changjapam piba pamdre maramdi miram lena sida lairiba lai pungna makhundin naduna chingkhong singya asida laibana maram oirega taibang miyoibabu ongna thengnaba yadabana madumangna makoi purel khulgi maikai tamna lakhib pungja ahonggi matungda purel khulgi maikai nakselakre adubu saw sanglaba mingamana oliba sawaw sekaduna ori fattaba khoyomna amuk toiba akibagi masak launa purel khulgi maikai mari sungdaini pal pungyom sin hanging khongyam ngarang amangda mangbugum mangaga nganglaga lairibadu ori la aduga tapna amang manong puba laisil kayana purel khul pukau khul gi hendokna atu fam kaya su santorak libadu su mingamana sumna khali karino oiriba tawriba sibu purel khul su sungsoi soiduna tumlaga daba tudi ai khunja singa sigi sangjapam aina kadaida iragan purel khul sida ai khoi sangjapam oina laiba yagani khalluwari matari purel khul sid timu laimu kaya na yom senkri khulla sida ikoina sanglubu sungamlaroi karigum sangluba ngamle khadura ikoi pumnamuk siba tabani handaki khoyum lai singa sidi masari mafum khoding mak noroki maina grong sang mapangal kaya da lairiba athu matamda mafum sidi ai samai le hawrage natrabadi aigi amuk khudung lirak patari haida khudak asida mafum sidi samai leirega makoi painu chatkre adu yam kraba kunja singado maki mathak aduda pareng san amadagi ama sen makhut khutpai sena painaga matu tugum maduda tongli ja singado sumamit ukhibani purel khulgi mong adu mingamana mafum masidi thaidokna asum paira ko matamda maki wakhol kariguma makhak ningsingali mai yamata ngaire pamba ya haire gadi kunja singa sigi mathwai kan mangamnaba hamai ba tolen hoigi khongul li batabani tolen hoigi leifam tamya thel khuldi maru phangna mangkhri madumakna hingsa ba singsu sa phonglak ibani adudi amai ba tolen di karom da leiram gadaba phari sangning matam sang sinu aigi taw amai ba tolen gi mai kai thiduna malang para sida tauna kunja singa sibu puri aigi nung siraba kunja sing nakhoibo aina aigi ipangan areba makhai puthok laga ai koi hingada ba mafam adu pugani nakhoi karisu singnagan aigi pak sauraba sanglaba inam thak asira ai itu dugum kallaba singado pai dine laibi karigum akan nungsin na sadu yairak labasu na sadu hai pet pak tharap tauna aigi tugum madu sena pai ba kaw ba yadi
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯉꯝ ꯃꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯃꯅꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯋꯥꯎꯁꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯎꯁꯤꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯥꯔꯣꯡ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯁꯤꯃ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯊꯤꯟꯈꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯪꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯪꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯥꯠꯄ ꯍꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯗꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯜꯂꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯡꯗꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯦ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯅꯧꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯀꯠꯅ ꯎꯔꯨ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯂꯥꯡꯈꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯣꯜꯍꯤꯡ ꯌꯥꯏ ꯃꯩꯔꯦ ꯁꯤꯔꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯍꯧ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯊꯤꯡꯀꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯂꯥꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯖꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯗꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯐꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ 이망ꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯂꯥꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃꯪꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜꯒꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯗꯨꯗꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯏ ꯇꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯏ
하잉 북강 비야마나 아이기 망시다 릿릿나 바이바 샤망아이라 아마이바 돌레 낭 고마까리 슈레이트라 또밋 강 고마시고 아이코 힝사바 싱나 야암나 루나 롱너리바 시니 아이나 낭리바 시 강아니나 낭가시니 아이나 아마이바 돌레나 시 마쿠 아차우드나 오이나 파르게 타우리리 샹아시나 반마 ngamdrabadu 타우리리 샹아 자라자라 따셀라가 잉샤바 시기 마쿠앙으로 답납션 아두 아마이바 돌레나 시 마키 싸우라 마쿠라드로 하이 하잉 쿠방나 타라가 짭카이레가 핫다버기 몽다 아마이바 돌렌시 핫다버기 또 아마이바 돌렌시 굿라이토 아두 당나바미 굽다 아마이바 돌레 라이토빠 나가우데 마키 나갈 오이에 싸우라 잉샤바두기 쿠박 पुखरी मुक्पाक बदर थाजे लै अमाई बतोले अदु अमाई बतोले लै थोक पन्नंग होद्रे हिंसा बदन कन्न थाजिन पा हाइजन लाउ हिंसा बदन मखुल अदुन थाजिन खिबगी मखोन सिंया एबिन लै माइ कासी अमुक तोय इफुल होवन 강일라버라도 낭가 시리 아이기 컸다 돔레드라 아이 싸우라고 구박 아시는 타진보다 낭마시 랭망 감레로 너에게 아이 수누 너이로 겁나 너이라게 안는 너이라 마이바 돌리나 심 아두 아마이바 돌린수 알아이바 나티 마기 마콧 이에 오예도 마방을 알아이바 마카이 푸도 좌우 상라바 행사바도 부크리 묵박 마콧 아니 잡셀락리거든 아마이바 돌레니 마콧 오예 자라자라 남든 마콧 아도 확토리 아이 쿠다식 나글레염니 아이리 이킹 뿡샤이 사이 시람라가다 칼루만 낭낭 암라바디 낙샤오 아이는 암라바디 짝파이게 이런 짝파이 아도 아마이바 돌레 깐 마싱 푸도고 마카이나 아마이바 돌레 마사시 까야목 얌나 깐게 하이바도 행사바시는 캉보이도르 그리노 삐뚤삐뚤하바 하잉 마사곰 라바시나 아이 굿 차보간 sap하이바다 하리앵바 레이트라바 아이 박사오라바 농곰나 하이글라바 굿 아시보 막 낙도나 탐리바 아이가 sap하이바 남디바 시가리나 깐나 sap하이 아두봉 남들 마이바 돌레는 마야 크락크락시나 에이 잉사바 낭게 깔로이 맹란 까리 가오이 나빠가나나 낭게 나팜다 마틱냐 일레이라바 swararing ithori lisang sinabana hayo ayan hayo ay pokpay pagapan na amay batolen nang nakalibo ay ko'y hingsa ba singasi na ko'y gum na pao ki masaksiyala ba miwo iba gum mani hayo na kanbara ay ko'y gida pokpay imay pa pao ba karambano hayo ba 강나리 아이코에게 하이보보 아이코에게 대방빠 농시바 아이코에게 마틱 레이라바 콜라이 농시바 시니 낭기 시람다이 아로이 보이나 강자로 아야나 깐나 잡카이 이야 이래줄라 아마 아이브 돌리나 이게 방갈라시 망 꾸이나 잡카이가 묵라가 레이바 시나디 아리마다 망 돌부터 알아보디 가리 독시 파리 아이나 칼리바 마시 막다오라기 마기 마샤들 로이네리바 쇼라링이 타우리리 상샤나 아이나 꺽타드바 야로이 으야 아이나 아마이바 도레는 마콜라니는 딴나삭 화이라마디 농시게 마망탄 후박 아니 가락도되게 힝사부되게 바이토락라미 힝사부든 마콜도 프레프라인 까라이젓 그래 아이 그때기 난 토그래 까라이젓 그래 마샤기 아꼬이바드 마마이 우르우르 레이드네기 아마이바 돌레는 잉사부두기 뿡로 아주 납두는 레이 아이게 복시합시는 납두는 레이라는 낭디 아야 아마이바 돌레는 마이가 있다면 막 국가 앞에 팔 나오는 갑돌 돌레는 수 조라링이 토리리 상에도 가람나 깎아내야 되는 칼링이 국가 앞에 있는 갑돌을 부두고 오고 돌레는 말렘 레이마이도 부드럽 나오는 수젤레가 잘신 찡어도 다 덤지냈다 짜짜 하이브 국가비나가 갑톡시할 것이야. 이게 구추워시 막틱 마야이쇼 강자가 낭나 강한 바 따레가 나두디 아이나 낭고마 까리슈 레이타 바마다 시진하는 게 하이나 아이 구추워시 샷다만 강한 바 따레가 낭 하이
낭이 가리슈 레이트라마 사이티 우티 쿨라이마 빠이르게 끼게다마 만로 에헤헤 아두 와이바 따라바디 강루 와이 소라잉이 토리리 샹도 파첼라가 아마이바 토렌니 마이카 이tam날란 아마이바 토렌수 마기 마광다 이에또는 레이바 쿠추 탕랭기 삭담 만바 쿠추도 샬랑 랑이디바 소라랭기 토리리 샹 마토라드나 마기 망각시 마파탐나 파이셀리 쿠추도는 자 나오니까 강호디 kayaade taray na soraring torili sang matulad tabat law na kak amay ba tolengi kuchudan hingsa ba mai ay soraring torili sang maton matat macham daga kaksya ba sai nang napon sige kaklab si loy bang amlaroy da bali sang kangani na puna duna malim lay mai da tom tatra khat ke dana ay amuka soraring torili sang dun hantak mukti amay ba tolengi masada jara jara yesen adubo amay ba tolendi tawri ba da mahagti pakat padilare na nuk laga yeng laga lay hingsa ba gi mong matawdo tawja sari ba si yewan ay gi kutadi kutpai sina pai hawri do ay gi kutchu mahang khara laksahan ba su sagi da hay natrabadi magi sorarengi thori li sangasi ay na kakpangam loy dawri masita ni hana ay na khudum sangada bhayana thawri sangalo ni chellaga amai ba tolena sib chau sangla ba hingsa ba ge manak na jara jara sing khangla ba da hausi kinang malem laimai na khoina lainari ba taibang pal haiduna kaunari ba si chigi mama ai si da thajindna thom tatra ha lagi e he ai amai ba tolena do malem laimai da po nam sapu kana thom dara adu ba tolen khangau da ma ki kuchu duna ja lam takri ma ki pulli ba sorarengi thawri sang makka amai ba tolen nan thok le malem laimai da masal uru lai pai thara adu ye thangbudur mamang oirapna malem laimai lekraksan malem laimai ipul tanam nam lawn khongda khai amai ba tol ma ki makhut pai kuchu do namatam pai magi mota makhut ani do pai masila da ayum mai na so na mai ba tol sikki mamang thana mamai mami to ngang sangang na pai se sorarengi thawri sang asu amuka uru lai na amai ba tolengi mai kai tam sau sangga hingsa ba sin lanang na bokon adu amai ba tolen nungsit mamang thana pai silak ga makhut ani no pai phum da si na pai yo ling yai mahirel sirong budun thabat lawn sorarengi thawri sang thawri kho adu tugat kak malem lai mai da parak lawn chawr sorarengi thawri sang thukchil ga dai tang jeri lairel achau ba amugum makho khata thawri yadugi makho pai phum adu khak tamangai chau sanglaba hingsa ba no pai hawri e karino thawri si ka kredana kari su lai tra ba ipun gum la tin kang masa sina ai sorarengi thawri sang ka kraba e ai thawri sang pai phum adu lak tra lang thori nang na pam li khulai di nang na manghal ba na tra adu wai tar ba di ai sa pangal la si nang na thude pa ngambra yeng jaro ai na nang me khai ga ha lage e ai na mai ba to len mai ga itam makut asau no po bhai na thai adu ba mai ba to len chit li thong ma ki ma sa di panda malem lai mai do oi chau sang ba hingsa ba ki makut adu po thai hangak pa to le na ma di chorarengi thawri sang pai ba sauro hingsa ba sigi lantam liya palai tana amai ba tolen su magi haijaba pairak ilok sing sisin sedena dun hingsa ba sibu khodom channa ba khonai adu amana su laksha ba ngamda amana su laksha ba ngamda anna mukna yainari